Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tooɲaa kesoo banta baa ali niŋ baara. N na ɲiŋ audio bi taa politicienolu bee le kaŋ. Gambia diŋolu moo wo moo ka diyaamu politikoo to, n na ɲiŋ audio bi taa i bee le kaŋ. Waatoo siita puru ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa Ala yitandi ɲoo la. Ŋa ɲoo neenewo bula. Alikiyaama, moo te moo faasaa la de. Alikiyaama, moo te moo maakoyi la de. Alikiyaama, moo te moo la dunoo duni la a ye. Wo to i be feŋ wo feŋ fo la politikoo kono, a loŋ ko Ala be konti moo la le. Moo ŋayimoo ka ɲoo ŋayibee, a maŋ beteyaa. Hani a tara politikoo lemu, a maŋ beteyaa, a haramuta le. Ka tara faniyaa laa la ɲoo la, a haramuta le. Ka tara wuliyaa fo la puru ɲiŋ kamma la ko moolu si kamfaa moo kamma, a haramuta le fil Islam. Nduŋ ntelu miŋ bee ka diyaamu ntelu bee misilimoolu ti. Waatoo siita ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa politique tooɲaa maa taamandi, ŋa tooɲaa yitandi ɲoo la, wala ŋa Ala yitandi ɲoo la. Alikiyaama, moo te moo maakoyi la alikiyaama, moo te moo la duni duni la a ye alikiyaama. Wo saaboo ɲiŋ kamma la, nte mu United Democratic Party supporter ti. Bari waatoo le siita, nuŋ alikiyaama, Mario buka fili, nuŋ a buka ɲina fanaŋ. Nuŋ feŋ wo feŋ safeeta, wo fanaŋ buka tuutuu. Wo saaboo ɲiŋ kamma la, Gambia politicienolu, ali ŋa ɲoo ŋayiboo bula, ka faniyaa laa ɲoo la ka a bula, ka tu ɲoo kooma kuma la, a maŋ beteyaa, a haramuta le. Misilimoo buka faniyaa fo. Misilimoo buka a baadiŋo suboo domo miŋ mu kooma kumaroo ti. Misilimoo buka wuliyaa fo. Kiilaa a fo sallallahu alayhi wa sallam. Kabiriŋ sahaabolu hina su'ila an nabi sallallahu alayhi wa sallam, a wo le fo. A ko, al mu'minu la yakdhibu. Liimaaniyaa moo buka faniyaa fo. Bari Gambia la politikoo, niŋ i naata a juubee, i ka a tara ko almost 75% a bee mu faniyaa le ti. Gambia la politikoo, niŋ i naata a juubee, Gambia la politikoo, i ka a tara ko 75% a bee mu ɲoo baanendiroo ti. Gambia la politikoo, niŋ i naata a juubee, 75% a bee mu ɲoo kooma kumaroo ti. Gambia la politikoo, niŋ i ye a juubee, 75% a bee mu ɲoo tuumoo ti. Gambia la politikoo, niŋ i naata a juubee, 75% a bee mu ɲoo tiɲaa le ti. Gambia la politikoo, niŋ i naata a juubee, 75% a bee ka ɲoo ŋayibee, ka ɲoo la ŋayibe kuwolu saata on social media, ka ɲoo wuluuɲaa saata on social media. Gambia la politikoo mu wo ti. Fo ɲiŋ ne mu politikoo ti baŋ? I ka miŋ bee ke a haramuta le, wo siifaalu. Woto fo moolu si tooɲaa le fo ɲoo ye. Niŋ i maŋ tooɲaa fo, i be wuliyaa le fo la. Niŋ wo wuliyaa, niŋ i ye a fo fo i faata a kaŋ, moolu miŋ ka i faasaa a kaŋ, i bee te i faasaa la alikiyaama. So i faŋo murundi Ala kaŋ, janniŋ i niŋ Ala be beŋ na. I faŋo murundi Ala kaŋ, janniŋ i niŋ Ala be beŋ na. Politique jarita ka ɲoo baa ne. Politikoo jarita ka ɲoo faa ne. Politikoo jarita ka ɲoo la wuluuɲaa seŋ kaŋ baŋ? Politikoo jarita ka faniyaa tuŋ kaŋ ka a laa ɲoo la? Politikoo jarita ka moo ɲoo ŋayibe? Politikoo jarita wolu bee la le baŋ? Politikoo jarita ka tu faniyaa fo la? Kabiriŋ somandaa fo salaatu khayru mina nawmi, i ka tu muŋ ne fo la? Faniyaa. Qur'an te karaŋ na, astaghfirullah te fo la, subhanallah te fo la, alhamdulillah te fo la, hadiisa te karaŋ na, feŋ te ke la, doolu faŋo te sali la. Politikoo jarita wo la? Wallahi al-azim. Yaqulu ya laytani kuntu turaba. Moolu be ɲiŋ fo la, doolu be ɲiŋ fo la ko kaafiroolu. I be ɲiŋ fo la, aniŋ moo kuroolu be ɲiŋ fo la ko, niŋ ŋa ɲiŋ loŋ nuŋ, nimisoo ke la, nuŋ n si ke nuŋ bankoo ti. Wo bee temboo tumoo la a mine kuu jawoo je, i ye a je Ala kana a mine ke la. Tooɲendirilaa moolu be i buloolu kinna fo yeloo ka suleŋ a la. Yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani lam attakhidh fulanan khalila. Wolu bee bi naa le. So politikoo is very important. I ye i hakkiloo tu. Ite politicienoo, ite, i ye i hakkiloo tu baa, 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 baake. I ye i hakkiloo tu politikoo kono. It's very important. I ye i hakkiloo tu politikoo to. I be muŋ ne fo la, aniŋ i be muŋ ne ke la, aniŋ niŋ i ye tooɲaa je i ye soŋ. Politicienoo ɲanta maa la wo le ɲaama. Bari niŋ i ye tooɲaa je i te soŋ na, i ye i faŋo wara, i be moolu baa neŋ na, ka moolu la wuluuɲaalu senkaŋ, ka moolu baawoolu ŋeebe, ka i faawoolu ŋeebe, ka a fenee a diyaata i ye ɲaameŋ. Ite ɲinata ko luŋ be sii la, i be muru la Ala kaŋ ne, duŋ Ala be i konti bo la wo kumoolu bee la le. I ka a ke jumaa la kuwo kamma? Wo politik ɲaa siifaa, i ka wo ke jumaa la kuwo kamma? Kaatu hani i ka a ke miŋ na kuwo kamma, alikiyaama a te i maakoyi la Ala yaa. Wallahi lazim, alikiyaama a te i kanjuu la Ala yaa. Alikiyaama a be a fo le ko, n faŋo ka n faŋo la kuŋo le miira. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alayna. I suufoolu be ɲiŋ fo la ko, muŋ ne na i ye moolu seedeyaa, suufoolu. I be ɲiŋ fo la ko, hadamadiŋo be a fo la suufoolu ye, muŋ ne na ali ye moolu seedeyaa? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Mansoo le moolu diyaamundi miŋ ka feŋo bee diyaamundi. Mansoo wo le moolu diyaamundi miŋ ka feŋolu bee diyaamundi. Woto luŋo jarita miira la baake. Tumoo doo a jarita puru i ye ladhat, ka i miira alikiyaama la, ka i miira saayaa la. Niŋ wo keta doroŋ, i be a kata noo la le. Tumoo doo, hani i la kuu kuruŋo siyaata ɲaa wo ɲaa, bari tumoo doo i si kuu kendoolu ke noo. I si Ala batu noo, i si kuwo doolu ke noo. It's very important. Bari Gambia politikoo, feŋ maŋ sila Gambia politikoo kono fo alikiyaama. A faniyaa foo siyaata, a ɲoo baaneŋo siyaata, a ɲoo tiɲaa siyaata, a ɲoo ŋeebe senkaŋo siyaata, ka faniyaa laa ɲoo la a siyaata, ka ɲoo kooma kuma kabiriŋ somandaa fo suutoo a siyaata, a bee faniyaa kenseŋ. Al mu'min, Ala ko, innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minun. Moolu minnu ka faniyaalu fo, wolu le moolu ti minnu maŋ liimaaniyaa. Ala ko, ulaika humul kadhibun. Wolu le faŋo mu faniŋ firisoolu ti. Alamaa Ala ye m bee deemaa, Alamaa Ala ye kayiroo ke moolu bee. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ali baadiŋ Alhaji Kuba Touré. Ali ɲiŋ audio lamoyi, ali ye a janjaŋ forum toomaalu bee to, Gambia tonkoŋ daanoo bee to. Ala baraka baake.